Julian Tutti. Modest, jes, mi rimarkis la nomon. Ah. Li estas bulgaro, fakte, kaj lia vera nomo estas Georgi. Ah, ci vere? Bone, do li verkas crime romanoin kai tio gis mia pagio mi shatas gin do do ciu existas mapon kiun mi povas aĉeti kiu en havas la nomojn en Esperanto de la Estas lando. bona demando. Mi neniam vidis tian mapon, sed teknike ĝia ekzisto ne devas esti problema. Mi scias la lokon kie ni povus rigardi. Tio estas katalogo uea.org. Mi pensas che tiu varo estus Mapo. tre Jen tre estas mapo de la populara Ĉina Popola Respubliko en de la Esperanto. jes de la Ah, okdekvara tiam jaro. mi devas Estas aĉeti. ankaŭ mondmapo. Estas mondmapo eldonita en Kanado en la jaro 2003. Ĝi kostas 10 €. Sed Ne tro. ne estas granda elekto. Estas nur la malnova mapo de Ĉinio. Sed tre malmulte costa, sub $1. Su Yes, estas nu sesdek eurocendoj. ĉu la vendisto volas forĵeti ĝin? Nu, verŝajne, jes, ĉar ili ne estas aktualaj kaj ne estas bezonataj, ĉu ne? Kaj krome estas produktita en Pekino kaj socialisma libro produktado estas kutime malmulte costa. Mi No. aĉetos se Yes, mi devas pagi la prezon de la sendo costo la estos sendo multe costo. pli granda. Sed vi povas aĉeti kelkajn librojn samtempe. Yes, eble mi faros tion Du do. flanka. Ĝi simple ne estas granda, estas du flanka faltfolio. Multcolora mapo con esperantigita transcribo de nomoi. Kai tricolumna indexo esperantigita oficiala kai ideografiaja, do per cinai caractroi. Ideografiaja. Bonege. Yes. Mi ancora lernas gin kai mia patrino fieras pri mi. Non si pensas che si neniam pensis che mi lernos la lingvon do nun Ĉu vi jam nun komencas? yes. Wo ciao, Eric. Mi nomiĝas Eric. Pri Kentukio, se mi povas priparoli la Ĉu la ŝtato. neĝo jam komenciĝis hodiaŭ? Ĉi tie Ah. neĝas la tutan tagon. Mi povas kredi tion. Sed ĉi tie jam ne. Do, Ne. Jam ancora ne ne. estas la. Ancora. Ancora ne. Ci tie, ancora ne. Jam ne signifas ne. Oni foje diras ne jam. Ne jam. Ĝi estas logika kaj tre kontaĝa formo. Mi foje uzas ĝin mem. Do, ankaŭ mi uzas ĝin. Mi foje diras ne jam. Ekneĝis, do ankoraŭ ne ekneĝis, sed ĝi evidente estas malpli ofta, pli frekventa formo estas ankoraŭ ne. Ancora ne. Not yet. Still not. Ancora ne. Tio estas la plej bela maniero por diri. Okay, eble la giusta maniero, certe. Do, Mi pri... ne havas opinion pri beleco, sed do Beleza. estas la
shablono kiu oni uzas. Mm-hmm. Yes, ancora ne. Ĉu vi jam faris ion kaj vi diras ancora ne? Do pri la stato Kentucky. Do unue mi povas confirmi ĉu tio estas konfirmi. Mi ĉiam timas krei novan vorton. Mi povas certigi. Certigi estas la ĝusta vorto. Certigi. Do, certigi estas tre forte transitiva, kutime oni certigas iun. Do, mi povas certigi vin, ke? Mi povas certigi vin, ke rusoj estas en Kentukio. Mm-hmm. mia unua manĝo ĉi tie estis en sushia restoratio kaj mi super aŭdis miajn najbarojn parolante la rusa fakte. Oni foje uzas tian simpligitan formon pri la verboj kiuj signifas perceptadon, audadon, vidadon, et il plu, oni povas diri mi audis miain najbaroin paroli, simple infinitivo, paroli en la rusa. Mm-hmm. Paroli en la rusa. Mm-hmm. Paroli ruse. Au paroli ruse. Mm-hmm. Mm-hmm. Do. Certe vi povas ankaŭ diri mi aŭdis kiel miaj najbaroj aŭ ke miaj najbaroj parolis ruse. Jes, tio tute eblas, kompreneble. Ĉar mi aŭdis la priviat. Jes, verŝajne estas la rusa tiam. Do yes, diversaj homoj loĝas en ĉi tiu urbo fakte. Mm-hmm. Ni havas mi ĉiam vidis kaj vidas islamanoj fakte. Mm-hmm. Ili estas tre popularaj ĉi tie, ĉar mi havas multa ne populara eble, but ni havas multe da ĉinoj fakte ĉi tie pro la universitato. Yes, eble bedaŭrinde, ĉu ne? Ili estas grupo kiu certe estas fama, sed ne ĉiam tre populara pro la antaŭjuĝoj kiujn la socio ofte havas pri ili. Tre. Sed en ĉi tiu urbo eble oni ŝatas la islamanoj. Mi priparolas homoj el la United Arab Emirates, el Dubai, fakte. Mm-hmm. Do, videblaj araboj, ĉu ne? Yes, araboj. Tio estas la ĝusta vorto. Mi pensas, do eble ne estas fakto, sed mi pensas ke multaj araboj estas ĉi tie pro la ĉevaloj fakte. Do, ĉi tiu ŝtato estas konata por siaj ĉevaloj. Kaj ĉu vi iam aŭdis pri la Kentucky Derby? Jes, mi imagas ke estas ĉevala loko, sed mi ne scias la detalojn. Yes, multe da mono estas ĉi tie. Homoj vojaĝas de iu parto de la mondo por aĉeti ĉevalon. De aliaj partoj de la mondo. De aliaj. Mm-hmm. De ĉiu parto de la mondo. mi
pensos pri via conata por. Mm-hmm. Ca mi credas che conata pri au pro estas preferata. Ah, conata. No, conata pri pro. Siai cevaloi. Mm. Signifas la temo mm-hmm. de la popularizo estas la cevalo. Kai conata pro estas la kialo do la cevaloi estas elstare bonaj kai pro tio la ŝtato mm-hmm. estas konata populara kaj tiel plu. Sed diri por neblas ĉar por estas aŭ ricevanto ĉu ne donaco por mia amiko aŭ estas celo de agado no ekzemple mi preparas nutraĵon por miaj du ĉevaloj ĉu ne jes tio havas senson aŭ por nutri miajn ĉevalojn por mi venis al Kentokio por aĉeti ĉevalojn kaj tiel plu do estas celo kaj pro tio ne eblas diri konata por no verŝajne estas influo de la angla ĉu ne do they say known for yes yeah. se vi estus riĉulo eble vi vojaĝus al Kentokio por aĉeti cevalon au aceti cevala teamon. Cevalan teamon. Mm-hmm. Yes. Con cevalistoi? Yes. Eble vi simple pagas lin, sed ne acetas. Yes. La princoi, la arabai princoi, multae possedas cevaloin ĉi tie. Kaj multe da mono fluas en ĉi tiu urbo pro tiu kialo. Tre interese. Yes. do krom la cevaloj la urbo kaj eĉ la ŝtato estas konata pro sia speciala alkoholaĵo. Ĉu vi konas bourbon? Yes. Ĉu ankaŭ tio estas produktata en via loko? Eble la eble certe la plej granda estas maiza brando, se mi ne eraras. Maiza? De maiza? Ne, mi pensas ne. Sed mi ne estas spertulo. Corn, strong drink, do maiza brando. Ĝi estas forta. Kaj ĝi estas malhela, ege forta kaj agita. Bourbon estas el whisky, fakte. Do ĝi estas agita, speciale agita whisky. No, ni legu la esperantan priskribon el Vikipedio. Bourbono estas speco de usona viskio distilita pli aĝigita en bareloj kaj farita ĉefe el maizo. Mi scias kion mi diras. Vi estas vere, Kentokio estas menciita en la dua linio de la artikolo. La nomo devenas de la nomo de la konteo Bourbon en Kentokio. Kaj do ne unu avice el Bourbonoj. Alia vidpunkto estas ke la nomo devenas de la strato Bourbon en Nov-Orleano. Do, se tamen Kentokio estas unu avice menciita. Interese. Do. Yes. No, verŝajne ne araboj venas por aĉeti Bourbonon. It dependas de la princo. Oh yes. do la alkoholaĵo ĝi estas ege glata kaj tre multekosta fakte. Do sed se oni estas en Kentukio, oni
Oni devus provi gin. Oni scias kion aĉeti, ĉu ne? Do se vi ne havas monon por aĉeti kaj transporti kaj daŭre posedi ĉevalon, no verŝajne vi simple aĉetos botelon. Yes, tio estas la plej simpla maniero por sperti kentupio. Kion aĉeti en Iovao? Neniu scias, ĉu ne? Sed kion aĉeti en Kentukio? Estus granda elekto de lokaj aĉetindaĵoj. Krom ili la ankaŭ ni estas konata por nia pro nia caverno sistemo. Do sistemo de cavernoi. Yes. Do ĝi estas la plej granda en la mondo, fakte. Ĉu? Yes. Ĝi nomiĝas Mammoth Caves kaj la nomo aludas. Yes. No. Mamutaj cavernoi. Yes. Mi amas cavernoin, fakte. Ekde mi estis malgranda. Mi ege ŝatis legi pri ili. Estas tre intriga temo, jes, kiel infano. Sub la tero. Mia samklasano donacis al mi libron pri francaj esploristoj, kiuj restis en kaverno sola, no, sola persono sen horloĝoj, por kontroli kiel do dum kelkaj tagoj por kontroli kiel la organismo reagas kaj kio estas eventuale la plej bona tagordo, ĉu ne? Kaj la interesa rezulto estis ke kiam persono ne vidas sunon, li emas vivi pli longan diurnon, do pli malpli ĉirkaŭ 40 horojn. La post 40 horojn oni dormas aŭ Yes, do ne 24, sed pli longa tago ni diru, ĉu ne, aŭ diurno. Do kiam oni devis ion fari tie, verŝajne iun esploran laboron, kaj poste oni devis ankaŭ kompreneble kuiri, manĝi, povis legi, sed tute ne havis horloĝon kaj ne havis imagon, kiom da tempo okupis tiu procezo. Kaj poste oni kompreneble laciĝis kaj sentis dormemon kaj dormis, vekiĝis kaj tiel plu, ĉio sen horloĝo. En absoluta mallumo, kun lanterno, kompreneble, sed oni povas ŝalti kaj malŝalti la lanternon. Kaj la rezulto estis, ke la averaĝa tago de tiuj homoj, ili nomiĝis kavernaŭtoj, pli malpli, ĉu ne, kiel kosmonaŭtoj. homoj, kiuj restis en la kaverno por longe, por esplorai celoi. Ĉu vi iam vizitis kavernon? Fakte jes, mi vizitis kelkajn tre malgrandajn kavernojn, tio ne estas interesa, sed mi vizitis grandegan kavernon en Abĥazio, kiu estas memproklamita sendependa ŝtato, kaj kiam mi vizitis ĝin, ĝi ne estis rekonita de iu ajn granda nacio, nun rekonita de Rusio, kiel vi eble scias, kaj tie estas grandega kaverno, kiu ankoraŭ en sovetia tempo estis speciale kiel diri, speciale aranĝita por vizitado de turistoj. Interalie estas interna fervojo tie, do ĝi funkcias kiel subtera fervoja sistemo, kiel metroo, kun tri stacioj, kaj oni povas okupi lokon en vagono.
Kai voyage gis la unua stacio promeni tie tra la haloi vidi ciuen kiam stalagmitoin, stalactitoin. Mm-hmm. Yes. Kai poste reveni al la stacio veturi per la traino gis la sekva stacio ancora ion vidi tie kai per la traino reveni al la surfaco. Estas tre impresa sistema. Tre amusa, yes, impresa, certe, mm-hmm. sed mi... Mi attendis alian respondon facte. en usono la char vi vi diris dum sovietiae tempoi. Uh-huh. Yes, do dum la malvarma milito. Uh-huh. La usona registaro usis multain cavernoin por securae locoi, se bombo, se Rusio sendas la bombon, oni forcuras sub la tero, ĉu ne? Mi tute ne priparolis Kentukio. Okay. Yes, vi restis ce la grandegai cavernoi. Io mi facte ne pensis pri tio che Kentukio estas comenzo de montara regiono, ĉu ne? De Appalachi montaro. Eble, mi devas controlli la mapon. No. Yes, certe estas proxima, sed pri la homoi. Pri la homoi. Citio estas iomete interesa. Do, homoi citie estas pli amicae, facte. Cae parolemae comparate al Californio. Oh, esto comparate. Sufficias diri compare al... Compare mm-hmm. al Californio. In California, exemple, se mi staras en vico, en la super bazaro, mm-hmm. neniu parolas con mi, mm-hmm. neniam okazos, sed en Kentukio mi povas havi multain conversatioin cun homoi. Do, mm-hmm. Facte, eble estas malo de la traditia pensado, sed mi sentas che neniu iugas min citie. Neniu iugas mian patrinon. Facte, mm-hmm. Si loĝas en malgranda urbeto, vilaĝo, mm-hmm. sense. Kaj mm-hmm. Tie si estas la sola ĉina. Uh-huh. No, fakte estas afero kiu mirigas min pri Usono. Usono estas relative juna ŝtato, ĉu ne? Kie mm-hmm. estas multe homoi kiui jus venis el aliai regionoi kai aliai statoi, kai ancao estas forta tradizio pri ne posedado sed luado de logeioi. Nu, ne estas tradizio, estas sekvo de tio ke mm-hmm. domoi costas multe. Mm-hmm. Sed tamen, homoi ofte luas logeion kai suffice facile shangas loĝlokon kai translokigas de unu mm-hmm. ocean bordo al alia ocean bordo, ne kai yes, ree. Oni povas. Mm-hmm. Eble nur mi faras tion. Mm-hmm. Sed samtempe mm-hmm. homoj havas distingebla trajtojn de la loko, estas distingebla loka dialekto, estas preferataj mm-hmm. vortoj kiel la fama distingo de soda pop kaj kelkaj aliaj vortoj popularaj kiuj estas diversaj en diversaj yeah. ŝtatoj kaj ankaŭ la loka
nu almenau imago generaligo pri la loca caractero ĉu ne kiel homoj ĉu estas pli salutemaj ĉu ili babilas en la vico aŭ ne tio estas tre interesa do ĝi samtempe tre multe miksiĝas interne sed samtempe havas fortajn lokajn tradiciojn kaj lokajn valorojn tio estas tre interesa afero certe estas jes do mi povas Mi povas diri ke suda gastamo existas. Do ĉu vi iam aŭdis pri suda gastamo en Usono? Ne vere. Okay, do eble oni nur priparolis ĝin en Usono, sed Southern Hospitality, suda gastamo estas konata tra la tutan landon. Tra la tuta lando. Tuta lando. Kai homoi simple mi sentas ke homoi volas helpi la alian pli ol en Kalifornio certe. Kai pli ol en Novjorko. Certe. Do tio estas iomete interesa, ĉar homoj kiu vizitas Usono, ili ofte nur vizitas Usonon. Usonon. Ili nur vizitas Kalifornion aŭ Novjorkon, ĉu ne? Aŭ Floridon, Texason, sed la mezo estas la vera kulturo de Usono, la tre tradiciaj, la plej tradicia loko de Usono estas la mezo, certe. La fama manĝaĵo, oni kiel mi diras ĝin, ne estas bakita, panigas la manĝaĵon kaj metas ĝin en oleon, ĉu ne? Aha. Fried. Kiel KFC. Yes, KFC. Kaj en ĉi tiu ŝtato KFC Kentucky Fried Chicken, ĉu ne? Do fakte, yes. Tomatoj. Unu el la plej famaj kentukiaj aferoj en la tuta mondo. Ege fama en Japanio, fakte. Oni aĉetas KFC dum Kristnasko en Japanio. Ĉu vi scias tion? Tio estas amuza fakto. Do. En Rusio ĝi ankaŭ estas iom considerata iom pli alta kuir arto inter la rapidaj manĝaĵoj. Ah, ĉu vere? Do ekzemple se oni elektas inter Kofoco kaj McDonald's, oni ofte preferas Kofoco, ĉar ĝi impresas pli elita aŭ pli bongusta, mi ne scias. Do tiu panigo kiun vi menciis nomiĝas verŝajne raspaĵo. Raspaĵo? No, oni uzas raspadon por fari diversajn bongustaĵojn, no por poste rosti ilin, por friti aŭ rosti ilin. Friti en multe da oleo, verŝajne, ĉu ne? Yes. Tio estas fritado, kaj rostado estas super la fajro. Yes. Do tiel tiel oni dikiĝas en ĉi tiuj ŝtatoj, eble. Ne mi. Mi estas mi faras dieton. Multe sanigas lasta tempe, do. Bonege. Yes.
mi esperas la sama por la saman por vi. Dankon. Yes, mi ancora estas iomete malsana kaj ne tute rehavis mian voĉon, sed espereble yes, mi sentas ke mia sano multe pliboniĝis. Certe. Mm-hmm.